Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче Чӑваш Енре 20 ача-пӑча скверӗ хута яма палӑртаҫҫӗ. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама ҫур миллиард тенке яхӑн укҫа тӑкаклӗҫ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех Правительство ҫуртӗнче йӗркеленӗ ларура калаҫрӗҫ. Унта Хӑтлӑ хула таврашӗ федераци программипе пурӑнмалли ҫурт-йӗр тата хула тӑрӑмӗ наци проектне еплерех пурнӑҫланине те тишкерчӗҫ. Ача-пӑча лапамӗсене сквер евӗр йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Вӗсем Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата республикӑн ытти тӑрӑхӗнче те пулӗҫ. Чӑваш Республикин строительство, архитектура тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра вӑйӑ лапамӗсене вырнаҫтармалли вырӑнсене суйлас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра халӑх ҫӳрекен вырӑнсемпе кил-ҫурт картишӗсене хӑтлӑх кӗртессине те пысӑк тимлӗх уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле ҫулталӑк вӗҫлениччен 256 объекта ҫӗнӗ сӑн кӗртмелле. Ларура пӗчӗк тата историллӗ хуласенче хӑтлӑх кӗртме май паракан Раҫҫей шайӗнчи конкурсра мала тухнисен объекчӗсен проектпа смета докуменчӗсене те пӑхса тухрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем Пӑрачкав тата Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсем. Шӑпах ҫак муниципаллӑ округ ертӳҫисем хӑйсен проекчӗсем ҫинчен каласа пачӗҫ. Вӗсемпе паллашнӑ май республика ертӳҫи Олег Николаев Пӑрачкав муниципаллӑ округӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗн Евгений Лебедевӑн ӗҫӗпе кӑмӑлсӑр пулчӗ. Ҫавӑнпа та ӑна вӑл проекта ҫӗнетсе йӗркене кӗртме ыйтрӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Павел Редков.